сен айттыра келетін болды әпке. Бір ұртында бал, бір ұртында май, ішкен алдында ішпеген артында болады. Одан артық не керек, Салих? Мен сені соған бердім. Бердім. Ешкімге де тимеймін. Зихра, түрік телехикаясы. Мына келісім шартым. Мен үшін көктейінді құны жоқ. Бітті. Мен сенің неңді тыңдаймын. Сенің неңді тыңдаймын, а? Әр жолы бір бәле шығарып отырдың ғой. Отбасымның берекесін алдың. Тоқта сөйлесек. Әрекет. Болмаса үйдегілер бар шындықты білетін болады. Зихра. Газдың есі шығып тұрған сияқтым. Білмеймін. 20 қарашадан бастап 18:00-де Астана телеарнасында.